Conference tuang flag dehoisting ngan guang the. Atu churches guay rui tuang flag tei. RAPF department tuang president kakhou tiilalou dat ni thei, meic leng samlouna tei tuang luan. ꯊꯦꯡꯉꯣꯏ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕꯗꯣ ꯇꯥꯍꯧꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯁꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯟꯇꯦꯛ ꯐꯪꯉꯦꯕ ꯅꯣꯅꯦ꯫ ꯃꯤ ꯂꯧꯔꯤꯁꯦ꯫ ꯑꯩ ꯅꯣꯅꯦꯗꯒꯤ ꯑꯅꯝꯕ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯆꯠꯂꯦꯕ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯥꯡꯕꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯣꯏ ꯌꯥꯎꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯏꯔꯥꯡ ꯇꯧꯕ ꯇꯥꯟꯖꯥ꯫ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯇꯧꯋꯣ꯫ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯇꯧꯋꯣ꯫ ꯁꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯦ꯫ Seven Youth Conference, Rongmei Naga Baptist Association tuang suangphey hei zay kei dana bam the.